bermula aja pengenal pada mani laki-laki. Nah, ini kita masih membahas tentang junub tadi. Jadi junub itu kan bisa aja hasilnya dari keluar mani, dan demikian lagi hasil janabah dengan melihat mani pada kain yang ia jua memakai dia. Kita nelah bisi kain, bisi baju, bisi tapih atau selawar atau apapun, nang itu tuh ampun kita. Lalu kita melihat di baju kita, di kain kita, di tapih kita nih ternyata ada banyu mani. Maka apa jersiden lah, atau ia jua meniduri. Nah, jadi hasil janabah itu, maksud hasil itu lah, maka orang itu dianggap junub. Walaupun dia kada merasa keluar maninya, walaupun dia kada tahu keluar maninya, tapi timbul di tapih ada mani lah, atau ditilam ada mani. Nah, maka apa? Junub inya. Bermula pengenal pada mani laki-laki. Nah, pengenal maksudnya kalau bangun-bangun nah pina takajut nah apa nih? Pina basah tak kamih kah? Napakah? Nah, jadi jusiden mun kita hendak meminandui neh mani laki-laki atau perempuan itu 3 perkara. Ada 3 yang menandakan bahwasanya itu adalah air mani. Yang pertama 3 perkara. Pertama, dengan terpencar keluarnya. Jikalau sedikit pencarnya sekalipun. Terpencar itu apa? Apa yulah bahasa kita tak? Kayak kayak kendaraan tapi kan kehabisan bensin. Misal pian naik kendaraan kehabisan bensin. Lah jut janganlah itu lah. Nah, jadi munnya nak keluarnya terpencar nangka itu lah, bahasa Arabnya itu tadafuk ya kah lah, jut jari ya kalah. Nah, itu tanda bahwasanya itu adalah air mani. Amunnya keluarnya pina sur jangan tekamih biar sur ya kalah. Nah itu yang pertama. Yang kedua, walaupun sedikit janganlah sekali aja lah, jutnya sekali aja misalkan, tetap itu adalah air mani. Yang kedua, dengan merasa lezat tatkala keluarnya, rasa nyaman, rasa lezat keluarnya. Nah, itu salah satu tandanya. Dan jikalau tiada terpencar ia sekalipun karena sedikit maninya, jadi kada terpencar. Dan lazim daripada merasa lezat itulah zakarnya dan pecah syahwatnya. Kemudiannya pada ghalib. Nah, jadi yang merasa lezat tadi ya kah? Pada merasa itulah zakarnya dan pecah syahwatnya. Lah, jadi lah merasa lezatnya ya di zakarnya, dan syahwatnya itu kayak apa yulah, kayak orang syahwatnya terpenuh, kayak lega kayak itu nah, ya kan? Kayak lega. Nah, paham aja kalau buhan pian sudah ya Allah itulah. Ketiga, baunya ketika basuhnya seperti bau tepung gandum yang sudah terhamar lah, terhamar. Nah, aja kita tuh tepung gandum yang sudah dikemer, yang sudah diadon. Nah, jadi bau adonan jurang tuh. Nah, jadi mun bau adonan lah, nah itu tanda itu adalah banyu mani. Yakni diawali ketika lah karingnya. Nah, kalau tadi jar pas basahnya. Nah, basah lah, lain basuh, yang terbaca basuh. Bau ketika basahnya seperti bau tepung gandum yang sudah terkemer. Lah, yakni diawali ketika keringnya. Seperti putih telur jika tiada terpencar keluarnya dan tiada merasa lezat sekalipun. Nah, jadi bisa juga
banyu mani itu dikenal dengan kalau basah bau adonan, amunnya karing bau putih intalu. Nah, amunnya bau-bau nangka itu, nah itu manita. Amunnya sudah tahu kita nih mani nang keluar berarti junub. Mun sudah junub berarti kita wajib mandi. Amunnya kada mandi kada sah sembahyang kita. Nah, makanya pentingnya kita belajar masalah mandi ini. Kalulah munnya kita kada mandi, sembahyang kita kada sah. Pon. Mudah-mudahan nang kada kawalnya sikap bakawal ya kalalah. Masya Allah. Nang sudah ada kawalnya mudahan ruhoy rahayu ya kah, sakinah mawaddah warahmah ya kah. Mudah kada tahu pang berkat solawat ya kala bulan Maulid nih kena Guru Udin hendak membuka nikah masal kena di sini kada tahu pang ya Allah. Aku ya kalau beb. Oh aku ya beb ya kah. Yang belum jahandak nang sudah gin hendak juga. Nah itu. Nah umbatu pulang maka apabila, jadi tiga tanda ini, tiga tanda air mani ini itu salah satunya. Kadang harus ada tiga-tiganya, kada salah satunya aja ada. Misalkan merasa lezat aja ya sudah berarti itu adalah air mani, walaupun baunya kada kerasaan, walaupun ya kalau kada terpencar nangka itu keluarnya, atau terpencar aja padahal kada merasai lezat atau apa, atau baunya aja lah walaupun kada terpencar dan segala macam. Jadi mun ada salah satunya aja itu adalah tanda banyu mani. Maka apabila ketiadaan salah suatu daripada sifat yang tiga itu, jadi munnya kadada adalah salah satu sifat nang tiga tadi, maka tiadalah wajib mandi. Kada wajib mandi ya. Karena bukan ia mani. Karena lain banyu mani lain. Hanya wajib membasuh zakar jua. Nah, zakarnya dibasuh. Dan tapihnya dibasuh juga. Soalnya itu kena jadinya kena najis. Nah, amunnya mani kan suci. Jadi banyu mani itu suci. Artinya ya kalau walaupun di tapih kita ada air mani lalu kita bawa sembahyang, maka apa? Maka sahlah sembahyangnya. Karena air mani itu suci. Seperti laki-laki jua. Nah, ini bebinian deh. Sama aja kayak lakian jua. Nah, adapun fardu mandi yang mau mewajib sebab haid dan nifas atau wiladah atau janabah, maka mandi itu dua perkara. Adapun fardu mandi nih yang mewajib sebab haid dan nifas atau wiladah atau janabah, maka mandi itu dua perkara. Jadi nang wajib ketika kita wajib mandi jar. Nah, mandi itu nang kayak apa gerang? Dua jeseden. Pertama niat. Ngarannya mandi itu niat, makanya ditakuni rukun mandi ada berapa? Jawab dua. Orang bahari kayak itu ujar juga pang lah ulun. Ujar orang bahari munnya ada lakian berdatang ke anak bebinian, mintuhanya yang ini kuitan bebiniannya ini menakuni rukun mandi wajib ada berapa? Munnya kawa menjawab diterima, munnya kada kawa menjawab kada kawa diterima. Jadi ada jar kesan bahari ditakuni oleh calon mintuha berapa niat apa rukun mandi wajib ada berapa? Dua jar. Kenapa? Gayung lawan sabun. Ada jadi yang bakawinan ya kalau lah gayung lawan sabun. Nah, jadi pertama lah nang wajib. Nah, ketika kita mandi wajib tuh rukunnya napa? Niat. Berniat.
Mandinya mandi biasa, mandi kayak kita juga, cuman niatakan. Niatnya apa? Dengan hati lah. Nah, niatnya pun dengan hati. Nah, hati kita berniat nih bahwasanya kita mengubui ini segan mandi wajib. Maka melapaskan niat dengan hati. Nah, maka melapaskan niat dengan lidah itu sunnah. Nah, jadi melapaskan niat dengan hati nang wajib. Adapun melapaskan niat dengan lidah itu hukumnya sunnah. Nawaitu al-ghusla al-wajiba atau nawaitu raf'al janabati lillahi ta'ala. Sahjaku berniat mengangkat junub karena Allah Ta'ala. Atau nawaitu fardal ghusli lillahi ta'ala. Sahjaku berniat wajib mandi karena Allah Ta'ala. Itu sunnah dilapaskan. Yang penting itu dalam hati kita, kita berniat kita ini mandi wajib. Yang kedua, dengan air serta rata jua, yaitu hendaklah diniatkan oleh yang haid. Nah, jadi yang kedua dengan air ya, serta rata jua ya kan? Yaitu hendaklah diniatkan oleh yang haid. Arfa'u al haidho, aku artinya aku angkatkan akan haid. Nah, jadi yang pertama niat, yang kedua pakai banyu, yaitu maksudnya apa? Kita basahkan, kita basuh seberataan apa yang ada di awak kita, dari kulit kita, dari bulu-bulu yang ada, dari apapun yang ada di yang ada di badan kita, kita kenakan ke kulit kita atau ke bulu-bulu kita. Banyak adalah. Nah, jadi niat yang pertama rukun yang pertama berniat, yang kedua meratakan banyu ke seluruh badan. Jadi kalau kita biasanya mun mandi biasa ya kalau asa kubui aja, kena kakada tahu jua bagian-bagiannya. Tapi kalau mandi wajib, pian harus yakin bahwasanya berataan anggota tubuh pian ini kena banyu. Nah, itu jadi yang kedua dengan air serta rata jua ya kah? Nah, niatnya tadilah kalau orang haid arfa'u al haidojar, artinya apa? Aku angkatkan akan haid. Lah, bahasa kita nang mudah aja dalam hati, aku mandi lah mengangkat haid sudah haid. Atau aku mandi wajib sudah, sama aja ya kan? Sama aja. Dan diniatkan oleh yang nipas, arfa'un nipas, aku mengangkat nipas. Bagus saja ya kalau aku mengangkat nipas, artinya aku angkatkan nipas. Dan niatkan oleh yang wiladah, yang melahirkan, arfa'ul wiladah, artinya aku angkatkan akan wiladah. Aku berniat mandi wajib melahirkan misalkan, sama aja. Dan diniatkan oleh yang junub, arfa'ul janabah. Nah, misalkan junub, niat aku mengangkat junub, artinya aku angkatkan janabah. Maka niat yang afdol, yang terabdol, niat yang paling afdol nih daripada segala niat mandi itu, yaitu nah ini yang paling afdol, yang kena seberataan, hendak nipas kah, hendak junub kah, hendak wiladah kah, kena aja berataan nih. Nah ini aja mungkin yang kita hafalkan. Nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'il badani fardhan alayya lillahi ta'ala. Artinya apa? Sahjaku mengangkatkan hadas yang besar daripada sekalian badan, fardu atasku karena Allah Ta'ala. Nah itu niatnya tak.
Dan tiada sah niat jika diniatkan arfa'u, aku mengangkat, artinya nih aku mengangkatkan. Kayak itu aja. Bapak ikam jar, aku hendak mengangkat, angkat napa? Nah, kada sah atau kada sah. Atau athuru, artinya aku bersuci. Bapak ikam bersuci aku niatnya. Nah, kada sah juga. Soalnya bersuci itu bisa aja wudu ya kalau. Ombatu pulang atau agesilu kalau agesilu aku mandi, artinya aku mandi. Bapak ikam mandi ya kalau. Nah, kada sah juga karena tiada tentu. Makanya dalam bahasa Arab itu disyaratkan yang ngarannya niat itu at-ta'yin. Ta'yin itu apa? Menentukan. Napa nang hendak kita angkat nih napa? Nang hendak kita suciakan napa? Nah, itu tentu. Yang diniatkannya, ya kah? Yang diniatkannya. Kedua, daripada fardu mandi meratakan air serta dengan niat. Jadi yang kedua, yang pertama tadi kan niat. Nah, kita mandi wajib tuh niat. Nah, lalu yang kedua kita ratakan banyu. Nah, pas meratakan banyu tuh pian barang akan niatnya. Jadi pas kita mengubui nih mun misalkan pakai gayung, nah pas mengubui itu nah niatakan pian ngubui ini segan apa? Dalam hati segan mengangkat junub sudah selesai. Atau segan mandi wajib sudah selesai. Nah, itu niat sebenarnya. Yang tertentu yang tersebut itu pada meratakan sekalian kulit dan rambut lah, jadi kulit rambut kenakan tak? Dan bulu jikalau tebal sekalipun, tebal kah tipis kah bulunya tetap kenakan, hingga barang yang nyata daripada liang telinga. Nah, lubang telinga nih, liang telinga, bahasa orang Bahari liang lah, lubang telinga nang kelihatan itu juga mun kawa kenakan. Nah, makanya pianlah bahaya benar mandi wajib nih bulan puasa. Kita nih lagi bulan puasa mandi wajib. Kalau kan harus membasuh nih liang ini pas termasuk haram batal. Ah, makanya belum subuh belum imsak tuh sudah mandi sudah ya kalau. Jangan kena-kena ya kah? Itu. Ya kah? Tapi ada Jepang caranya lah, mun ulun tuh dilajari oleh peguruan caranya munnya bulan puasa juga nih mandi wajib kan harus nih telinga, lubang telinga nih kena. Kayak apa jadin caranya? Caranya jadin nah kumpulakan banyu di tangan kita nih dulu, ombah kumpulakan kayak ini ya gitu jadin nah kayak ini nah, jadi kan kena aja nih lubang telinga kita nang nampak nih kena, cuman insya Allah kada masuknya kayak ini sebelahnya kayak itu pulang. Lah kalau pulang bisa juga mempraktekkan, cuman kada bulan puasa pengito mempraktekkan nih kada bulan puasa, cuman mempraktekkan pas ulun anu banyu nang kayak ini. Nah ini kan masih ada banyu haram termasuk dua pian. Nah itu makanya kada pernah lagi tak lah bulan puasa artinya tuh tuntung akan aja belum imsak belum subuh tuh hendak mandi aja sudah ya kan. Nah ombah tuh dan liang hidung. Nah nang kelihatan lah daripada lubang hidung nggak ada kelihatan kada usah. Dan perlipatan, nah lipatan tuh nah diperhatikan. Lagi kayak nang awak-awak kayak ulun nih nang lamak-lamak nang kayak ini. Nah diperhatikan benar nang lipatan nang diparut lah. Nah, nang kurus-kurus ya juga nang dikatiak kenapa tuh diperhatikan juga. Pusat ya kalau. Nah ombah tau pulang dan zahirnya dan kulit kaki yang cerah-cerah. Nah, mungkin kulit kaki yang pecah-pecah kalau lah. Nah, kan kadang-kadang batis kita nih lah pecah-pecah tuh perhatikan juga tuh pian tak.
Lah, nah dianuakan, dipusutkah ya kalau supaya banyu itu masuk. Dan zahirnya dan batinnya, nah, nang zahir nang batin dan pusatnya, dan masrabah itu ya pori-pori, dan di dalam kulit yang tiada berkhitan. Nah itu lah nang kada bersunat tah ya kala kan tertutup nih oleh kulub itu ngarannya. Nah itu nang di dalamnya itu diperhatikan juga, nah, makanya kita disuruh bersunat ya kan, disuruh bersunat. Dan zahir pargi yang kelihatan tatkala duduk qada hajat, nah itu bebinian tak ya kala. Dan tiada wajib membasuh batin mulut, nah bakumur-kumur kada wajib. Kalau yang muntung dalam nang batin, kan batin artinya batin itu kada kelihatan di dalam, muntung kita di dalam nih ya kada wajib dibasuh. Nah ambatu pulang dan biji mata, nah kada usah lah, kada usah kalau anu benar ya kalau. Nah dan berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung, nah ada perlu juga, ada wajib dah, ada wajib. Nah sedikit lagi nah. Dan wajib muqaranahkan, muqaranah itu kita mengimbaikan niat itu pada pertama ke kulit kita, ke awak kita, di situ kita wajib mengimbaikan niat, muqaranah niat. Nah, makanya jurulun tadi pas kita mengubur itu, nah pas kita kenakan banyu itu ke awak kita niatakan apa nih niat kita? Mandi wajib kah? Atau membasahi kepala aja kah? Atau apakah niatnya? Namunnya mandi wajib ya mandi wajib niatnya. Pada pertama membasuh suatu suka anggota yang dibasuh, maksudnya apapun anggota nang dibasuh. Jadi mandi wajib ni kadadalah yang ngarannya harus di kepala dulu kadada. Hendak misalkan mulai batis kada apa-apa. Apalagi nang mandi wajibnya bercampur ke sungai, tidak apa-apa, batis berdahulu. Jangan harus kepala berdahulu, jangan. Kepala berdahulu, pas kata-katakan tunggul ya kalah haram binco. Nah itu, jadi kada apa-apa lah. Makanya membasuh suatu suka anggota yang dibasuh. Jika berniat yang junub, umpamanya suatu suka anggotanya, kemudian daripada sudah ia menyampaikan air kepada sekalian anggotanya, maka wajiblah pula mengulangi menyampaikan air kepada sekalian anggotanya yang dibasuhnya dahulu itu. Misalkan pian adalah mandi wajib, yang pian mulai itu kepala, mandi wajib kepala. Jadi pas banyu kena kepala sampai sini kada taniat lagi pian. Pas sampai gulu hanya taniat. Lah taniati pas sampai di gulu sudah jar kholas. Kholas napanya? Nang sudah tak angkat hadas tu gulu pian sampai ke bawah. Adapun kepala ni kada lagi. Mbak apa? Ulangi kepala ni lagi. Niatnya sudah nang umpat nang tadi sudah. Tapi ya tadi kepala ini kada masuk niat pian nang ini. Nah, itu kan orang nang biasanya munnya orang di Arab tuh kan ini ngarannya banyunya itu lah limited edition kah aja kita tuh. Ngalih banyunya gitu. Jadinya mandi tuh sebagian nang wajibnya aja kadang-kadang. Kita ini alhamdulillah berlimpah ya kalau melimpah ruah banyu kita di sini. Dan sunnah bagi yang mandi itu dengan kendi atau lainnya. Jadi sunnah nih bagi nang mandi itu pakai kendi, bahari kendi, wah ini ember atau bak mandi. Begayung tak berarti.
Nah, jadi orang nang mandinya bagayung ba ember bakandi lah, serta muqaranahkan niat pada tempat yang diistinjai dari karena terkadang lalai daripada menyampaikan air kepadanya, daripada sudah menyampaikan kepada anggota yang lain, maka jadi batallah air sembahyangnya apabila dibasuhnya akan dia dengan tiada berlapik ya Allah. Jadi maksudnya kayak ini, sunnah bagi nang mandi wajib itu pakai ember bak mandi ataupun begayung itu napa, mandi wajibnya itu yang dahulu pertama kali dibasuh tuh yang kita rancak istinja deh. Maksudnya daerah nang kemaluan depan kemaluan belakang itu dulu lah. Umbah tuntung itu hanyar piana mandi lah, jadi ngitu tuh kan kada lagi napa, kada lagi tercapai, soalnya sudah beres sudah. Nah, jadi kayak itu caranya, bersihi dulu nang daerah situ. Umbah tuntung membersihi daerah situ, beniat sudah tak beniat mandi wajib situ hanyar baudu. Umbah tuntung baudu tuh kan kita lalu mandi wajib lagi. Mandi lagi, kada usah lagi mikir kenang kemaluan depan kemaluan belakang, sudah beres sudah. Jadi maksudnya tuh pian kada batal, kada perlu lagi pian apa mandi berwudu pula. Soalnya kan orang mandi wajib ini sepaket sudah lawan wudu. Jadi walaupun inya kada berwudu tetap sudah dianggap inya itu baudu, asal ketika mandi wajib jangan sampai tangannya ini, telapak tangannya ini mencapai kemaluannya, batal lah wudunya. Makanya jadi sidin tadi lah dengan tiada berlapik, munya kada berlapik batal, munya berlapikah juga ya kalah besarung tangan mandi wajib misalkan. Jadi kada lagi kena atau pakai lap kah manunya itu kada apa-apa, kada batal. Nah, syahdan ya kah? Nah, itu sampai situ mungkinlah daripada pengajian kita hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barokahnya, mudah-mudahan ini menjadi saksi lah kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya kita adalah orang-orang yang mencintai agama, yang hendak menjadi penuntut ilmu, yang hendak masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridho lawan babuhan pian. Hadir. Doa apa? Kita dikit jaga tahlil khususan untuk guru kita, arwah guru Masdar dan guru-guru yang lain. Mudah-mudahan berkat tahlil ini kita semua dapat berkah bubuhan sidin sebarataan. Amin amin ya rabbal alamin. Abdul dzikri falam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم
سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين خصوصا مصدر بن عمر سميلار أن سحران بن سمسرة الله درجات من الجنة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم يمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وتقبل ثم قرأناه وحللناه وسبحناه إلى روح سيدنا محمد رسول الله وسلم ثم إلى أرواح آباء إخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى كل والصحابة والكرامة والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين أينما كان أمرهم ثم إلى رسول المهاجر الأحمد بن عيسى وسيد المقدم محمد بن علي علوي وجميع ساداتنا الأبي عليه وسلم وفراحهم ثم إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ محمد بن المدني ثم إلى روح جدنا الشيخ محمد عبد الله البنجري ثم إلى الشيخ اسمه أنور الحاج إسماعيل ثم إلى أنور شعراني عارف ثم إلى الشيخ عبد المجيد ثم إلى روح شيخنا مربي روحنا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني وأوصل أوفر ثم إلى روح جدنا الشيخ عبد الشكور وأوفر ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن مرشات وأولاد الحبيب محمد مهدي أبو بكر الحبيب حسن وزيد والحبيب سالم وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح خصوصا الشيخ مصدر بن عمر البنجري وسوفر ثم إلى روح أنم سحرا بن شمس وسوفرهم ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وجداتنا وجميع مشايخنا ومعلمنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أوصل اللهم سوف ذلك منا إليهم اللهم اجعل نورا يتلألأ بين أيديهم اللهم اجعل فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وإتقا لهم من النار وحجابا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال نعوذ بالله من حال أهل النار نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى كرم تقبل الله منكم منا ومنكم يا كريم الحمد لله